Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mzukulu wana Njaiko kukulandirani in Malawi and across the globe chifukwa timaoneka mpaka ku New York anzathu ku Madagascar akutionera tikulankhula pano mpaka komwe kwa Nkhunda Viwi ku Kalonga kwa amatuonera amatonera kwa Nkhunda Viwi kuphatikizanso kwa kunthembwe kuchileka uko tikuoneka kwina kuli konse ndunama ngati kwa Nkhunda Viwi saone kwaja kwa Nkhunda Viwi Nkhunda Viwi kodi osati Nkhunda Nkhunda Viwi amaonera mwene kwa Times ilipo bwana ndikutauni ezona amukutinyoza inde mangu galizo nga munyezerani mufusiraji kwa Nkhunda Viwi auchuna umene achuna kale pano program hii ndi yamphamvu kwambiri yes. Ndipo ukakhala pano sumadziwa kuti kuti program ndi yamphamvu imalasa program ndipo ukatuluka ukambolandira mafoni pamene matsoko kodi program imalasa iyi nanga si panthawi ngati imeneyi yeah. Ngonena kuti mwina mmene timakhalira atolankhani atolankhani ambiri chilungamo timachidziwa zona koma timasankha dala umapotoka zona so ndi program imodzi imene imati ikabwera panopa imangonena zona chilungamo anthu amachidziwa olo anthu omvotera pa 16 September adakundziwa kana na pesa kale nde umati ukabwera panopa kunena kuti zona ndi izi ndi anthu amakwiya kunyanyala usadya kutitumizira mauthenga kusagwirizana nafe kutani pamapeto pa zonse chilungamo chizenda ngati madzi chifukwa tikanakhala kuti ndife dziko limene timakonda kumauzana zona posatengera kuti ulinzi ngati chifukwa chimavuta chimene chocho zona anthu amene timayina titi auze zona ndi anthu amene ali ndi ndalama kuposa ife ndife pofuna kamchere timasunga zonazo kumbali nkumanamiza kuti azimva zabozazo kuti wakamakondwera azinati asogoleri mudye kunyumbako ndi ana iwe pamene chilungamo chimawawa chilungamo anthu ambiri sakondwera nacho maka awo amene ali m'mipando awawa ku mipando kundale kuti wauze kuti izi nzolakwika izi msapange anthu sakondwera nazo ngochepa amene angathe kuwauza amatatu kuimba nyimbo kuseri akumakuza koma nyimbo zetu mangoimba ndi anthu amakupwetekesa chilungamo chimene munena chitu bwana anthu akufuna inu bwana mafumu onse kunjako akunama amene akuonena zimene akuganiza kuti msogoleri I think akhoza kufuna kumva izi kukunamiza ndithu iwe ti ndama takulose ukapasa zindikira kuti kodi anthu anka munkanena kuti anthu akundifunacha ali kutiko munthu waluza BP ino akwera chifukwa chosafuna kuwauza anthu tidziuzana chilungamo olo chikupweteka bwanji ndipo program ina imene timauzana na chilungamo imene ndi kumamuyankhula munthu misozi ikusika kuti bwana zimene ndikuuzani ndi zovuta kukuuzani you may not like it koma bwana ndi chilungamo chako ndi chimene ndi zimene zizi bwana with tears in my eyes anthu wangu kudyerani anthu wa akukunamizani bwana kunjaku anthu iyaya akuyananu koma amwene ndi ochepa amene akuzonazo anthu wangu kudyerani awo anthu kudyerani ndalama zisungani mudzasamalire wana mtsogolo ucheni uyu 65 days today to polling nthawi njofunika bwanji wina adanena kuti maudziwa mpunga kuli Kalonga mmalima mpunga kwambiri kilombero mpunga wabwino kwambiri machokera ku Kalonga madzala uli madzi umaso uli chani uli mmadzimo kuuma mpunga anthu kuchita kukokolola nkukawika kunchini madzali momo so nthawi ndi nthawi basi silikira munthu zoonadi mukuimba kuti kwambiri wamphafu kufunika kwake kwa nthawi nkotani abana nthawi ena amanati nthawi nkachitsiru nthawi ndikanyamata nthawi zambiri ukamapanga maplani ako umaona ngati nthawi ilipo yambiri so nthawi zina chifukwa chokuganiza choncho pamakhala zinthu zina zimene umakhala nazo pa tambasale nde imaza kukumbuksa ni nthawi kuti kwacha kunjako 65 days yafika anthu apange ziganizo so kaya ndi opposition muli ku opposition mwaphunzira chani chimene munali kumene kwa anthu aziona kuti awa watu titanyasidwa nawo kukhosi chifukwa palibe chipani chimafuna makhala opposition usazana mizidwe po banda palibe amene amayambisa chipani chawo kumanati ife chizakhala chipani chotsutsa moyo wathu wonse ife we are official
opposition party kapena a permanent opposition party zimangopezeka kuti chifukwa chokuti anzanu amene akulamulawo ndi kuti anthu akonda inu makhala kotsutsa koma cholinga chanu ndi choti tsiku lina nanunso mukhale mmene momwe mfundo zanu mwaonese anthu kuti feti ndi mfundo zakuti mutatipasa mpata oti titsogolere nanga sipa chiongolepa makhala munthu mmodzi so kandi ko opposition iko muziuzana zoona mabwana kuti tilowe mkatimu amalawi nyasi izi safuna amalawi sazakhala pa nyasi izi nanga titufuna kuti titani tilowe mkatimu amene tili mkatimu tisakomedwe sopano kuti tikudya ndi tigothe kutu chifukwa choti tikudya chifukwa anthu ambiri mmaziwa kukhulupirika kwawo pamene akudya pamene tanyamulana inu ndine banda kuti abanda teni kulilongwe tikapezeke nakache tizicheza njira zoona kuti ndikakuziwenu ndi ndinu mokhulupirika pamene ngati eni makuperekezani kukatenga ndalama mukatenga ndalama sentence yoyambira tatuke pakamwa pano pamene ndaziwe kuti solo mukuziwa andevu zamwana mwana ndakuti tinagwiza tikagayaona katikati tafika pamene kuja mwambano kuona kuti kaonena katikati inu mufuna mutenge 70%. So you're trying to convince me why you must take 70 and ine I must take 30. Yet takuperekezani takwirizana taenda limodzi so kukhulupirika kumaoneka pamene anthu akudya kodi mukukumbukira kuti muzadi apa udali ena amene akupangisa kuti mukhale pamene po. Say that again. It's a very powerful thought, that one. Kuti kuona mtima wa munthu kumaoneka pamene akudya panali anthu ambiri ali ndi njala adali ndi nzeru ambiri nzeru muli mphamvu yopangisa munthu kukhala ndi nzeru mu njala koma akakhuta munthu kugeya anyezi pamene mazadaba kuti mukumbukira kuti mudzigeya inu mukuti yankhula chonchinu kuti mudzigeya chonchinu anthu tidasokhezera uko tidayima palayi zoona tidakuponyerani voti lero tasanduka amalawi ndi anthu osazindikira lero mukugeya anyezi so kugeya anyezi yes ukakhuta kwambiri umageya anyezi amatuka maikhaуда anyezi amamveka oje bwino amamveka anyezi koma majenzina majenzina koma ukageya mujanyezi anthu amazaona anzathu amajazo mavwembe ndanyezi zoona so munthu udzikumbukira kumene wachokera udzikumbukira kumene wachokera ya anthu ambiri akhala kumadabwa kuti dziko lathuli anthu ambiri akakhala kuti ali kunja kwa boma amalankhula za mphamvu kuti koma munthu suyu koma akangolowa kodi kuli chinzimu yanji kumene amalowa anthuko chosamvacho choti chimakadabwisa kuti nanga munthu uyu wasokonekera bati zoona munthu wabwino bwino timamvana limodzi timayenda limodzi ulendo what happened what happened you see so even amene ali kunjawa maka amene adalipo kale poyamba amalawa adalawa nde pano pali kunjawa afuna bwerereza ngati TPP ngati TPP osaenda cheka ayi pano pahonika lenti ina TPP ngati TPP chifukwa chani mufuna mubwerereza why are you coming back amalawi atadana nanu pazimene munkachita poyamba paja nchiyani chimene 5 years yakuphunzitsani choti mukhoza kuwauza amalawi kuti amalawi taphunzira zakuti komanso iwo amene ali mbwalo yes adzifunsenso kuti chifukwa chani lero anthu afuna ena chifukwa chani exactly funso lake ndomwe tachimwa chiyani chifukwa chani anthu afuna mwina atatembenuza galeta kuna anthu afuna kutembenuza galeta ya nongonena nongonena kuti chifukwa chani anthu akufuna atatembenuza galeta tulakwitsa bati kuti because amalawi si anthu ankhwizi kuti basi kungodana nawe itaonapo anthu atsogolera mbuyomo amatakachita zinthu amalawi kunena kuti munthu apanga zinthu so ngati anthu sakukhosi kwawo nkokuda kaya muli ku opposition kaya muli mboma muzifunse ndithu ndipo anthu amene manamiza atsogoleri mbali zonse nino anthu oyipa nino anthu oyipa because as long as mtsogoleri asakuziwa zoona he can't fix it akonza bwanji zimene sakudziwa kuti zikulakwika akuyenera kuti aziziwa kuti bwana chilungamo chake ndicho kuti izi sizabwino atakufunsani inuyo andevu zamwayi kuti 65 days to polling yes ti mbali zonse yes kubomaku ndi ku opposition yes mosa yang'ana kuti ife ndi ndani yes mungatiuze kuti tikonze pati atakufunsani inuyo 65 days to polling today yes tiyambe ndi kubomaku nkhani yayikulu imene ali nayo tikakhala kuti tilibe chakudya chokwanira kuti tili ndi njala
anthu amayang'ana boma kuti lipereke chakudya. Number 1. Number 2, akwena azikani mfundo zabwino zokuti kodi njala imativuta patipo. Chifukwa ine kunena zona banda. Tinanena so I think ma program apita. Yeah. Chimanga chibeti madalira ngati dziko ni mbewu yopepera myezi 3. Zona takolola zokuti ukuzolima mnolo mdimba. Exactly. Ukuzolima ulo mdimba. Zomati tizilima kudikira mvula ndi mmene nyengo zikusinthira mu chanchani nkumapezeka kuti tizidalira zimenezo zidationesa kale kuti zimenezo zosatheka. Timayenera kuti by panopa bwana izikhala kuti mthirira wathu li very vibrant. Timanena mbuyo moti taonapo anifi akulimbikisa mthirira, taonapo tukamba za mega farm panopa, koma zimene zizi timakhanga kuti tikupanga mwapang'ono pang'ono. Sindimaona chidwi chambiri kuti chikulowa kumene koko. Kuti akulu njala isakhale sonkhani. Chifukwa zomanena kuti panopa tizibwera nkuma mandandaula kwa Mulungu kuti ifo chani sitikudya. Ayi madzi tinawo. Tikanakhala kuti ndife chipululu. Panali pomveka kodi nangatiza tinthirirawo madzi tatengawo. Koma tini madzi kuti amaita kusefukira. Myezi 3 tulephera kukhazikisa malo okwanira kuti pamepa pazikhala kuti pauthiriridwa nkumatani nkumapezeka kuti tili ndi chimanga chokwanira tizidya ngati dziko. Because titangoti takhuta abwana ndi kuti tiyamba kuganiza patali. Tamba kukambirana nkhani zino. As long as sitinadye tiziwayawaya pamene papo. Okay. Pachakudya apa pazingotichedwesa because how do you tell munthu wanjala kuti asete tikalimense? Umuza bwanji munthu wanjala kuti tikapange chitukuko. Ujeni dziko la Britain. Yes. Likunena kuti anthu ambiri munonga njala. Yes. Ndiye akamakhala ngati awaya osamadandaula ifa anthu kusakudya mu. Yes. Wamayankhula kuti mkazembere. Yes. Zulo. Yes. Zimene tikunenazo. So boma lili ndi udindo kuonesesa kuti ndi chakudya chokwanira. Pa nthawi ya njala kwa pasatu chakudya taonapo ndithu anthu akulandira chimanga. Nkhani ina za chuma. Okay. Mavuto ambiri amene timaona mdziko munomo gwero lake ndi za chuma. Kukhala kuti chuma chikuyenda bwino zambiri zizingosoveka zokha. Chifukwa anthu amene ali ndi zochitachita sakhala busy umayang'anaso kuti azikhala busy so ndi za upandu ndi za chani because anthu ali busy kupanga ndalama zawo. Koma ngakhale anthu atakhala ndi maplan kuti kodi tifuna titathamanga zakuti koma sizikuyenda. Anthu aja abwana ndeza umbanda za chani nanga si nawo safuna adye. Ndakaona inuyo afuna kulanda jazi yanuyo kuti akagulise. Scarf yanuyo akagulise chifukwa kuti iwo even koseza madumbando akuseza okha. So economic activities timayenera kuti kumene kokoti zikhala ko busy kodi tingabika takase bwanji kuyikanso akatswiri. Yes. Malo mabwino. Yes. Kuyika akatswiri amene akhoza kuthamanga anyamata alukusha. Yes, mukumbukira tu kwamba nkhani yakaswiri Yeah. tikayika akaswiriwo Yes. tizamvera. Zona. Chifukwa kuyika katswiri ndi nkhani ina, kumvera so ndi nkhani ina. Tizamvera kaswiri aja kamatuza kuti koma ifeyo malingana ndi meti maziwira zinthu. Teni izi tisapange tipange chonchi tichipase mpata chumachi kuti chikule kenaka ndenga tikuli kumajapo tidyereta. Kusangoti day 1 zikachitangala ngayaye. Yes, day 1 abwana akansawala aja tajaoso. Zona. Sitikhala ndi chambo kaya. Makumba tajaoso. Zona. Nde tikafika tayo kuti tunosomba wewe. tiana tajambo. Kula akansawala. Akasawala simanga. Yeah, akasawala ujeni ana jambo. Ana jambo. Tife timachokera mphepete mwa madzi kalonga. Kuli madzi kumene kujaye. Malawi. Chabwino wewe. Kuona ngati muli chakuno. Yeah, bwana ife timati timakangusamba chili chose kapanga. Ndaka nsawala amakumba mitundu ya tambo. Ya jambo zimenezo. Ndeti zingopezeka kuti tajeratu chose. Sitingakhale ndi jambo. Zona. Tizilola kuti zikule kaye zifike nthawi yake yokolola. Koma chuma silinafike nthawi tadya chose. Ndekubomako. Tayendesani bwino nkhani za chuma. Tayendesani bwino nkhani za zakudyazo. Zitukuko zinazi. Yes, tikuona misewu ikumangira. Tendizigawa bwino zizikwanira dziko lonse. Okay. You understand? Adesa zifira kuti ndine Malawi chitukuko chandipeza naneso. Uku kwa opposition mati ambe ku DPP. Ku DPP. Ku DPP adapanga functional review. Adapanga functional review inkaonesa kuti takonzani usogoleri suli bwino. Ndepano sinaone nekukonzedwa chichonse. Tikupezeka kuti pano kuti we are returning to proven leadership. Oh. Okay. Fine. Tiyeni tizimva zimene anthu akunena. Ngati tikufuna kuti anthu azitikhulupirira. Chifukwa olotitapezeka kuti adalemba kuti chinyumba chitigwesa daika star. Ndeka chifufuta. Sichikuti anthu azati chinyumba chiyakozedwa ayi. X star ja ilipompo yonera kuti tikuonze chituchi. Zimene timanena zija kuti sungamamange bandage babala la zaka 100. 20,000 kuti bandage si kuthandisa.
tifinyepo tipike mankhwala papalapa kuti lipole kena kati mangepo bandage. So opposition akuyenera kukonza zinthu ncholinga choti amalawi asamakayike soyi samafike nthawi inake kuti banda yomanena kuti nanenapo kuti pena ngati coach wa mpira umapezeka kuti walowesa maplayer ako aja mabest aja pezeka kuti mene akumbwitiramo ukayang'ana pa bench umageza kuti ndiye ndingalowese ndani kuti asinthe pakuvutaso munakali pomwepo. The first ya opposition kuli anthu kumene kunjako kuti akhoza you know the people that we should front. Yes. Pena zimandionekera kuti jela kuli anthu kuti atataimeka ya pansonkhano kulankhula. Yes. Anthu anena kuti chipani cha DPP chatiza kuti nanga sivuto lake timaona ngati kuti kutukwana tibwerako timakambaza kuti mawa ameka kutsegulira nthawi ya campaign bwino imene ameka amaizindikira ngati official campaign period kumene anthu amabwire anomalankhula kwa anthu no ameka jankumasatira zimene sichasi tikudziwa kuti anthu amayamba campaign tikangoponya vote mawa lake amapezeka apaso they call it different names koma nkhani ndime mukunenayo anthu ena amene timasankha kuti alankhule pa msonkhano akuluakulu kodi inu uyuyu ku DPP politi bureau yes akakhala madzulo ano yes akakambirana imene iyi kodi uyu mukuti banda ndi nkhwinda vili yes amanena kuti kodi libe anthu tibe anthu amene akhoza kutimirira ngati ku DPP nkumalankhula zinthu zokuti anthu aone kuti kodi mukalowa mboma mubweresa ma issues osati ma personalities ukaipa pasonkhano chakwera abale tanenani kuti mukalowa mboma mutani chakwera watani kuti zona chimozimozi so even kuboma pasonkhano nde basi uyo iyayi amene achite kwa chawamphamvu thunsawo iyayi tate ndinene mfundo kodi amalawi mutatisankha zaka 5 takupangirani izi mukatisankhaso zaka zina 5 tipanga izi ma issues tasankhani ma shooter yes abwino otakayima tita kulankhula suku tasankhani anthu akayima nkulankhula tina kuti uyutu ndi akulankhula apsenise osati kutamika ndi kutukwana ayi zitatithandiza chani anthu atukwanapo ndipo timakumbukira mpaka na pano chisintheni ndali 1993-94 mukachita msonkhano nkuchita I hope kuti amakhala ndi review kuti kodi kumene kuchakwe zimene timafuna kawo zathu nchiyani anthu akamaseka ku msonkhano sinde kuti mwabeba kusekesa pa msonkhano sikubeba sikomede. We don't count how many people have laughed at you uje ngoma kodi mwayankhula chani zogwirika akamalawa anthu amene akhoza kusinja mfundo samapezeka banje misonkhano aliko koma nona ngasizo mwezi zobanira kuti iwu yamaziwa kulankhula zopusa tinazolowera I think tini ndale zokuti kuti inu yabanda tionese kuti matha kuyankhula ndi kuti mundinyoze ineyo mukandinyoza ine kundifikisa kuti ineyo ndine ndaniso ndi kuti inu ndi kuti automatically ngati mwaninyoza ine ndi kuti inu ndinabwino that's what we think zati makamba zita kuti kuthimisa kando langa simapangisa kando yanu makando awiri amakola kwambiri kuposa sona kwa zamphamvu zimenezi kuthimitsa kando yanu zako sikuti yakuiwala kuiwala kwambiri kapena olokuya tiyatse nawo sindi kuti ichoka moto iyo tizita pamene ena panga zakuti tizita kwayamikira kuti akuluakulu apo opposition iko ife ngati ivi nakuboma tikamamva nzathu nakuyankhula akuyankhula za nzeru koma you know what ife mwina titha kupanga chacha osati mukangoti mumapanga mapanu ndinu akuboma mukangosegula kamwalo nde kunyoza kutani ukakhala kubomako ndikupira kuti zilipo zambiri zina zabwino zimene achakwera achita atapezana anyamata amphamvu aime pa msonkhano paja achakwera apanga zakuti ndipo tikhoza kutengani kupita kwakonani maujeni ake mavidiyo ake panopata kumamva anthu ena aku opposition akusewera maklipi achakwera zimene anena zimene sizidachitika kudali msonkhano kalonga ku Northern Alliance amapanga plays Mombela University akufusa na ili kuti in the same manner zimene mwapanga panjambulani mavidiyo kusonkhano kuja akuluakulu timanati apanga zakuti ifeti kukhala kale muonere zimene tapanga ichitapanga nkutheka mnaiwala ichitapanga kulibe anyamata atakhuzochita zimenezo timadabwa nawo. That's why those are issues. It's kombiri. Tikamati issue based. Kupita pa msonkhano ka YMCP. Muntu adzuke. Nkonena kuti achakwera panga ABCD. Easy. Osangoti chakwera. Ayi. Anthu aziona kuti
I think mtsogoleri because kapena kuti studio yangu bwino kaya koma ndikukhulupirira kuti amene akuvesesa because utakusankha dala kuti uzitiona ifeyo monyasidwa nazo so ndakula zabwino bwanji zingonyasidwa nazo koma ukhoza kusankha kuti tikukunyasa choncho umve zimene tikune zona umve message imene ili titakunyasa zilipo zina yes zimene achakwera achita zabwino zamphamvu pakufunika anthu onenerera easy kupo palipika unenerera onani mukaona mukhulupirira ma video yake nawa ife situpanga program ija tikumanena kuti tinanena kuti achakwera mu state of the nation address adafotokoza zitukuko za maboma 28 nati kafika mboma muja tumakumbusa Malawi kodi achakwera adati kuno kuli zinthu zanji ndi anthu akumamva achakwera chakunena kuchitipa kuno kwinanso kumene kulibe kumanena kuti achakwera adati kuli masukulu fifite Sitapeze. Zimenapeza ndi easy. We are investigating that. That is to show people kuti akulu tizita kukhala ndi kuchosa kusempana maganizo kuchosa ndikungomema pa chilungamo ndikuyima pa ma issues zavuta pati apa pavuta zaenda pati apa zaenda tikazika pa mlingo kulemerera nkuti akukulemerera ukuchita bwino I think atife kuchita bwino kapena kukulemerera ndikusa kuchita bwino we can improve we can do better tubata so ine ndimafuna ndimanene kuti ku opposition kaya kuboma tapeza na nyamata mphamvu yes otakuzoiba pa msonkhano osala nyamata ulazimai oti 65 days yatsalai yes tisiye kutukwanizana zopanda ntchito kutsitsa mfundo yes tisakhale busy ni munthu amutharika akabwera yes adzachita zakuti mbuyo mwada akhala ponso pa mpando adachita zakuti akabambe achita zakuti mai Joyce Banda achita zakuti atupere mu Joyce Banda adakhalapo pa mpando adathalandizi ndikukhulupirira kuti panopa atakachaliraso abwera funa apanga zakuti achakwerawa muona kale zimene apanga kuti apitirire apanga zakuti kuchoka kumene kuja popanda wina otukwana nzachi madzulo ano kaya ndi ku National Executive Committee yes kaya ndi ku Central Committee yes takambira nani kuti komatanya mata watu wanena zona ife tukhulupirira tunena zona takambira nani kuti mutathanso nkhano wanu kuchita basi that's the best you can do kuti anthu atulako chani mutafusana nokhanuka olo mwamaliza nsonkhano wanuja kwatuma nyamata chifukwa chipani chonse chini media team yake mwatuma media team anu aja kaime kusewu azaona anthu amene akuchokera uzafusati kodi zimamalankhula asogolera tukuku lero mwatulako chani konse kuboma ndi kuchipani kwema kusewu ize kasave kosavuta kodi tamaliza nsonkhano wathu timachitisa pakalonga pano kudali akhumbo kachale kudali a Frank tumpale mwene fumbo kudali a Dr. Masho a former speaker sorry adali kusubene kodi mwamvako zota anthu ajakuze ni muganiza kuti titakhala kuti tabweraso kuti fula zangu tizakuze zotani ndikaya nda chimwendo kaya ndani apangitsa nsonkhano yes kwafunsa anthu kuti kodi mwatolako kuti akuti chani mukonera program ya the hot modern hamu chilungamo basi chilungamo bwana ukafuna usankha milandu uyiweka yes ukafuna zimene manena kuti titamaliza kunyasana tola nipo uthenga don't get the message get the message say that again it's a very powerful thought don't get the messenger get the message akutipatsira program ye madzulo ano ndi a serious enterprise. Here at Selly's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256GB storage, Samsung A16, 256GB storage, Samsung A35, 256GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256GB storage, Samsung Powerbank, a ThinkPad E4 laptop 8 with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Selly's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Selly's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Selly's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Program ya the hot current
njamoto iyi ya moto matenta muno kuchita chibwana kozo wauka yes yes banda timakamba pompano inoyo sikuzitamandira kumano ndiangati anga manene metukankhulira pano pa zoona ndiangati andi sikuti iwo tu amaziwa so zimene tikunena zinzona kungoti nanga si anthu timakhala ndi ambuye athu makhandi mbuya wako tu wali simakhandi mbuya wake okay so ena ambuyawo sangafune kuti anene zimenezo nde mangomezera mati okay ngomaona kuti anzathunde amayankhuladi ife tidakasangalana fiso damayankhula choncho koma mbuye wathu mwina sangakondwere okay koma zimenezo zimene zimasokoneza ngati dziko chifukwa takhala tikumachita masaji zinthu zosakhala bwino tikanakhala kuti timalikonda dziko lathuli nkumagwira ntchito yathu ndichoonadi kuti mmene tikunenera pano zabwino zachakwera tiyamike zabwino za Mutharika tinene zabwino za Joyce Banda tinene kandi akabambe kandi atupere muluzi tizitha kunena kusangokhala ndi diso loona zolakwika komanso diso longona zabwino lisamangokhala loona zabwino pakakhala kuti palakwika the same way munamuchemerera atachita zabwino zoona the same way mzimuzudzula koma chifukwa cha mbuya yako uja umaopa kuti mbuya anga amafuna za zabwino zokha nde ndikanena izi ndikhozopeza kati mawa ndili pa mphepo ndi wana ma alliance munayamba kale kunena kuti ayambika kumpotoku akuti they are formed a block ofuna kuapeza sikuti sadzikakambirana ndi chipani chimodzi zikuti zili pati mawa laliwisiri ausegulira campaign ameke metanene amuja timayembekezera kuti by now tikhoza tikuona ma alliances mwina amene asala pang'ono kutheka kapena natheka chifukwa 50% plus 1 ineyo bendikukhulupirira kuti njovuta kuti munthu chipani pachokha chikhoza kudutsa. I still have reservations, Brian. I must be honest with you. Ena amaziguguda pantima kuti ya itibutsa. Ena akukhulupirirabe kuti ya tikhoza kupanga chimene chimavuta kodi njira yomweyo wakanika kudumpha nthawi zonse. Ndiye chaka chino munthu ungadumphe weka. Zimene ndikunenazo kuti anthu ama zaka zonse kudumphe udzimakanika. Anthu amaona ngati kuti pali ukakhala kuti uli mboma umakhala ndi advantage, incumbency advantage. Ndi uli mboma. So umakhala ndi advantage. So anthu ambiri amene amakhulupirira kuti akhozodusa okha akuone ngati ndakuboma. Amatha kuona kuti ife mwina tithadusa tokha chifukwa choti mwina tapanga zabwino zimene anthu ena atikonda amene samatikonda poyamba. Kandi zoona kasizoona chizwa chipande poomola pa 16 September tizaona. However, zizabwino munthu kuti utani kuti uzikhala safe. Chifukwa kuona mmene pa ground palili ineyobe ndikumakhalabe ndi kukaika kuti chipani chikuza kuti chipani ngati DPP, MCP, UDF, UTM sangauza nyamata munandwa ndanyamata. Kwauza tapita no pansika apa. Kukafusa anthu kuti kodi masankho akubwera. Komano to amene santhu abwino kwatuma. Edi? They are already compromised. Anthu aja ambiri aja kuchipani kuja ndikumena mapeza ku akuzobwera ndi mayankho abodza. Abodza. Chifukwa ine ndikupira kuti kufika kaya pa chinamwali pa zomba paja. Nkufuza kuti kodi pa 16 pano mukavota bwanji. Kwafusa kwa anthu 20. Amene wakakhala kuti anthu azosiyana ndi zanuzo. Because ukuzobeza kuti koma I think is kuenda chonchi. Akoza kudana nazo nkupita they'll find a way of dismissing them. Kuti tinangopeza olezera kapena utaka. I see. Chifukwa chokuti amakhala kuti akufuna kuti mwauze zimene afuna amve. So munthu ukakhala kuti uli ndi preconceived idea. Ukamapita kumalo kuti I want them to tell me this. Akamakuza zonse mphana zako you dismiss them. But when you are open mind, sukudziwa kuti anthu akuza jana and zimene anthu akuuza ukulemekeza abwana zimakuthandiza kuti ukakonzeke bwino. Zona. Because umaziwa kuti I think it ilibe ni ntchito yokuti tikwire. Olongopita pa city center pa. Muliyongwe pa city center pa. Amaja pamene pa zophika phika pa. Tiuzeni zona. Kuti tiuzeni zona mukavota bwanji. And musanene chifukwa chokuti mundidziwa kuti nene ni wa MCP. Zona. Kapena chifukwa nene wa DPP. Nena ni zona zimene mukakhala pano. Zona. If ineba libepo zimene mauzana. Kufuna ndive nawo zimene zozo. Anthu amayankhula. So zimene zozo kwa munthu wanzeru umaona kuti I think ife because kumene kuchita bwino kale
zimene zozo ndizokuti wakwanitsa zimene usakuchita bwino ndi zimene uzikhala nazo busy. Kodi ningapangeso, how else can I do to make sure kuti I win more people and anthu asangalale nafe, because amalawiwa amazafika no kumakhala kuti ali ndi mikwiyo no kuyamba kuona kodi ndi ndani akupanga izizi faka makhala kuti they are frustrated. Pamene atakhala kuti anthu asangalala, we've ever seen Malawi anza kuma sangalala kumapezeka kuti they didn't care kuti ndi ndani munthuyo as long as akuchita deliver zimene akufuna. But when the person has got problem delivering what they want, they start thinking kuti kapena chifukwa. You understand when people want to understand why you're not doing what you should do, they start probably providing answers to the questions that they themselves are asking. Akufusa mafuso nkumazi yanga oka kapena mwina pamene ukakhala kuti abwana tifika kukalata ya ujeni ya genocide ya CCP ikunena kuti osatengera kuti munthu ndo akutchali chikwanu ngwakutiko koma munthu amene akulikonda dziko la Malawi, amene alitumikire Malawi, amene kukhulupirira kuti akhoza paka chucho, amene ndi anthu ofunika kuti azikhala modindo. Osati chifukwa uyu ngwakutchali chikwatu akapena ngwakumudzi kwathu kapena zimene zozo sikusankha kwabwino. Zimenezo si zinthu zogwisa ntchito kufuna kusankha munthu. Muzimusankha munthu over and above zipembedzo kochokera kachani komano kodi iye amafunira zotani dziko lathu. Ameneyo ndiye munthu wabwino. Osangoti chifukwa chokuti uyu ngwakutchali chikwatu nde ulapange zobwa bwanja ako manga kutchalichi. Dziko lathu singapite kutali tikakhalabe kuti timaganiza choncho. Odangodutsira ndimane kuti za Malaya mumva chiyani. Malaya seziwa adakavuta amene okay timakamba so potingophatikiza hadi malikana ni nthawi. You know, pa 24 pakafika ndo amene laziwe no zambiri wina za alliances. Okay. Chifukwa chokuti ineyo nthawi zoseti, and this is my personal opinion, ndinene zone system ndinene mona ntima banda ndi madabwa kuti presidential candidate tikunziwa running mate tikubisa. How? Kudziwika kwa running mate kuti oneseraso zokambirana zimene zimachitika kuseri. Okay. Mokuti kwa MCP I think ikapereka pa 27, I'm not sure, but I think komapereka pakati pa 24 to 29 zose zikhala pambalambanda. So yes. Pamene tiziyo kuti odi awa makambirana ndi awa chifukwa choti ma running mate wo nthawi zambiri amakhala kusangalasa ena abwera. Okay. Chifukwa ambiri amene akufuna kupita mogwirizana ali ndi ma condition awiri. Sungapite ku ujeni ku MCP ukati ndikhala presidential candidate ineyo bayo pali achakwera bayo sibe singagwire. Okay. Iweyo ngati kupita kumene ndio kuyambira pa running mate. Komano ku opposition iku kumavuta chifukwa chokuti ena amene akubwera akufuna even pa presidential. Now tenti ziyang'ana strength yathu alesa ziziyesa umakhala munthu wona mtima kuziyesa kodi wamkulu ndi ndani panopa. Andi amene akwena kuti asogole ndi ndani chifukwa chani zimene zozo tizivomereza. Ku opposition kukumasa khadyera kwambiri yeti anthu muli kunja. Anthu amene muli kunja mmaina kuti mupange chimvano cha mavu choninga pamimba chifukwa zolinga zanu ndoti mulowe nkati. Koma mukamagawana nyama musanaphe, ine nditenga mwendo wakusogolo, ine nditenga nyama yose munaphe mwamaliza kale kugawana abwana simungatheke. Tivomereze kuti asogula ni modzi ena azichepese ndithu. Ngakhale mukuziona ndino akulu mnanso mukhoza kupambana koma nokha simungadutse. Zichepeseni, vomerani kuti wina atsogole ena mubwere pambuyo. Aliyesa akafuna kama president migwirizano siteka, forget about it. Win ama inadazi, yes you can win. We know you can, but also the power. Therefore, if you need your friend, win apa wilinu akwenda kuti avomereze kuti nzanga sogola pamavuta pamene. Kuvomereza hapo fali yesa afuna kuti ndikhale ndiki. So you're expecting the other guy to say kuti ine am the one amene ndikusatire ninuyo. Ndezi kumavuta. Tidabwera pano kuti dali timaona za ujeni zichi za majani malizatsi amarani made ndanena ine pano kuti ujeni lomwe cholo ya mutalika ndi akabambe ikuoneka yovuta anthu ambiri anadisutsa anthu adai unama ise imene ndiye winning combination chanchani ineso adandimbira so anthu adakuimbira ndefuza mwa imene ife situ yana naso zimenezo iya fine ya lomwe kapena imene cholo sikugwira iya yes akabambe agwirizane ndi amutalika. Yes, no, ine siningabwere pano kutsutsana ndi maganizo anthu. That's why ninkada kuti amene anali maganizo anga.
Kabambe Mutharika ngati ili winning team imeneyo anthu tizapasa zimene anthu akufuna because okavota ndi andani ndi anthuwo. So that's why Bible didn't make opinion yanga. If people differ with my opinion, I put my hands up. I can't come here and say yeah. No. It was just a single opinion. But if you believe there are more Malawians out there that believe that's what it should be, go for it. Go for it by all means. Chimozi kodi ku MCP mukulankhulitsana ndi ndani? Sikuoneka kuti kumakhala kubisa kodi akhala Michael Usi kapena kodi akhala Vitumbiko Mumba chifukwa anthu amakamba za swing vote ya kumpoto manambala kumpoto 800 chakuti plus mwatenga kapena kuzera ndi Catherine Gotani Hala kapena kodi mutenga Maya Bidamia amene ni vice president ya ku MCP kapena mwina atupele muluzi kodi atupele muluzi apita ku DPP kodi apita adakana kuwa inaoka anongonena kuti zimaveka mbuyo. Okay, the question is mukama mutenga munthu kodi value yomwe akubweretsa ndi value yanji? What value are they bringing to the table that would sway the numbers to your advantage? Because in the game ya manamba amene ali ndi ngono amene ataphe nchefu uyo bwana amene atabwese nchefu kubwesa mbali nayo skelo itiwa kumene chimene chichitike tikazaponya round yoyamba ndikupezeka kuti sipanapezeke 50% plus 1. Round yachiwiri imakhala round yovuta chifukwa kumakhano anthu amazagwirizana nokupita mbali imodzi imeneyo ndeti tine sitizavota katatu tisamala mizani kachiwiri izadusa chifukwa anthu azangoona masama kwenda bwanji tiyeni uko nde amene akuziwa kuti round 2 ndikozo zavulala nayo pangani mabala abwino round 1 kungopangiratu mabala abwino pangiranitu round 1 kuti mudusire pakamosi chifukwa ikazangolephera 50% plus 1 kachiwiri round 2 ndi kwacha anthu azayiwerenga azangonali tupita kwawo nde kuti inuyo basi mwaduka azakhala kuziwa kuti malephera panoka chifukwa ambiri amene akuyankhula panopa anthu akumakhani ndi kukayikira kuti kapena koma amalawa akazango ayeza onse nkupezeka kuti palibe amene amukhulupirira kuti akhoza kupasa 50% plus 1 izakhala game yovuta. Tisanamizani Brian kwatuluka kalata ku mpingo wa CCAP imene yakuti nde masinodi onse amaphatikizapo so ndi ku Zambia komanso ku Harare. General Synod, they combine Blantyre Synod, Livingstonia Synod, Nkoma Synod, komanso amanati mu General Synod iso makali presentation ya Zambia and Harare. Point 4.10. Yes. Pamene tikupita kukavota utu ndi mpingo wa Synod ndingowerenga. Mpingo wa CCAP. Pamene tikupita kukavota tiganizire za atsogoleri omwe ali ndi chidwi chokweza chuma cha dziko lathu. Tiyeni tiganizire za anthu amene adzakhaladi ndi mtima wofunitsitsa kukwaniritsa malonjezo awo. Tisavotere atsogoleri omwe sangathe kukwanitsa malonjezo awo komanso sangakhale wokonzeka kuyankha pa zimene akuchita. Mpingo wa CCAP. Mamembala onse a CCAP tikuwalangiza kwambiri kuti asavotere atsogoleri azipani za ndale zomwe zimagwiritsa ntchito ziwawa potsekereza ndi kupondereza ena. Point zambiri. Point 4110. 4110. Ayiwerenga yonse banda kalatayi. Kangapo kuti ndimvesese ayankhula nkhani folo. Ayankhula nkhani za uzimu. Imene nkhani yoyambirira. Nkhani yachiwiri akambapo za moyo ndi chuma. Nkhani yachitatu akambapo za ulamuliro. Ndipo nkhani yachi number 4 akambapo ndale ndi chisankho. Kena akapereka conclusion yawo. Ataonikira nkhani folo zimenezo ayesesa kuti ayamikire pofunika kuyamikira azuzule koma nthawi kwambiri amalankhula a Khristu a CCAP. Kuti ngati mukuchita nawo nyasi stop that. Wa CCAP asamakhale nawo pa nyasi za mtundu ina uliwonse. Kandi kuba ndalama, kandi kuchita nkhanza nzache, kandi kuchita zosokoneza, kandi kukhala kumbali. They don't want their members to be associated with everything is assembly. Safu nazo zimenezo. Padalula likuina wa mbusa wa mkulu wa assembly. Adalali kanso kuti ofuna wina kubandalama za uko asabwenezo cheche mount kuno. Ndiye ngogwirizana ndi CCAP. Chimene ndinganene ku CCAP ndicho kuti I hope kumapeto ko simukunena munthu.
chifukwa chimene chimavuta ndicho kuti mukalozera anthu munthu uja nkusakhala amene yoyo muzibweranso kuzanena kuzapepesa ezozona kuti tinkale yankhula mwazininga koma timalozera uko ezona nde kumene tinakulozerani kuja sikwabwino ya chifukwa umadzafika pena tumatsikana tidanenanso zomwezi so even kwa abale athu achikatolika mabishopu kuti chonde tikamayankhula zimene tikulankhulazo tisamakhaleni munthu in mind akukamba mozambira pa zokuti even akwauza asisepiwa kuti musabayitane wandale amene akupikisana naye kuti abwere ku fundraising kuti azakupasani ndalama because ndika-influence kena kaya zona muitana anthu andale akuzakupasani ndalama inu ngati mpingo influencing you ku katolika wa ku Kenya yes Catholic Church ya ku Kenya yes idaletsa kuti ndi ndani kubwera chalichi osampatsa microphone yes angokhala muja nimo apemphere ngati wabwerera wina yes wangobwera uzapemphera ngarafuna akankhulira anthu manja osati chalichi exactly zofunika zimezo komanso akulesa naso iwo kuti mukakwera pa pulpit pacha osalalikira za ndale zomaoneka kuti mukwalozera anthu kukuya pereka utsoka chifukwa azibusa ena autsuka nkamwa pali wina kunje kuchikwawo iyi ndama chilonena kuti chipati chaku yatingera kuti ajada bila ukaona mutalika adasokoneza sana usa chala mwamba azibusa atamwatiba pali wina kunje kuchikwawo akuchilonena kuti chipati chaku kuti musachipoteze kola liva kosa abusa tisatero tapota nani chala mwamba so iya azibusa mpaka chala mwamba tisatero so ndikuizana nani azibusa agwiritsa ntchito pulpit kuwatengera anthu kumoyo osatha exactly kuwaphunzitsa kodi ziphunzitso za Chikristu zikukamba chani ndi ulamuliro kuzera mu mawu umene mujamu muzikhala mavumbuluso mavumbuluso asiyokera mawu muja ne mavumbuluso ajaziya vumbuluso anthu ajanguna kuti iya mawu akundichita convict kuti I think ndilowere uku should be the word osati inuyo kuti kodi sipali bungwe la azibusa limene limayang'ana kuti kudawa uchita bwanji likalekhala ndi mphamvu manga makanthawi ngati imeneyi chifukwa olomtawu munotu 2020 azibusa adadzuka ine kuchita kudaba kuti awa afika pamenepa tili ndayo vesi ya azibusa isabwera nayo tabwera ndi vesi ya azibusa 2020 azibusa mtawuni muno adayimatu maulalikitu kulalikatu maprofit ena adaona kuti sadaje nawo basa udambolola taso ma prophet ndiye mbwe I prophesy this so banda titawi imene iyo kuti pamene atsegula make I remember even last chisankho anafusa kodi timaoneka kuti atulankhani timachita regret nthawi imene kuti tizaona kuti atulankhani akuyankhula bwanji nkhani zokhuza kuti kodi azibusa izona simungachite so regulate kuti tiziona zina akuisa ntchito musanga ime pa pulpit chipani chakuti kuchita kwa Kristo anga sakokone ndimukuvotera mwachita offside zona abusa imene ndi offside ndi malo mwanu perekani uthenga musalozere anthu you do not have that mandate to tell people kuti uyu no ingolalikirani tikozo kamba za qualities of a good leader zofunikira then anthu kusema pamene popo apange chisankho chawo it must be an independent decision ndiye kuti zaujeni paper sunday saitana anthu andale ausokoneza because pena machita kuita na awiri azipikisana ifale lero akangata amapikisana ndi zimene alisa kukalata aujeni akangata amapikisana ndi awayutemua anali kumasintha auja akabambe ati mpaka 26 million wina ine nditere wina nanga munthu mwina adalibe budget ya ndalama zonse so zimene zozo osagwisa ntchito chalichi kumapangira zimenezo kupikisana kugula macoffin akutena mpaka nachita kuyikapo dzina lawo pa coffin by ashado wakuti I'm telling you kuti akulu zafika pamenepa mamoti muzipikisana kugula mankhwala munthu omwe atusavuta I know kuti I must be sensitive and I'm not being insensitive but truth be told munthu omwe atusavuta kulani mankhwala apite muzipatala anthu amoyo aja akuvutereni akamwalira let's dignify it wakukonzera mala kumasiringa mapikisane mabokosi mpaka na kwasokoneza anamalira kodi asankha bokosi ine ndikagula lakuti pikisa koma ina akadani nakuti ati ife timankhula chonchi chifukwa choti sitinambe ndale kuti ajena apa mkuku akugula adafusa ina kuti apa mkuku muli pa hotikali nti mukana kuti osamagula mabokosi kuti apa magula ngati apa mkuku akugula ine ndiuza atagula
akugula bwana zopheka kumanena tili Zona ukapita kumene kujaku nkusagula bwana nzako akugula zona akuzati iwe ndio wati suzigula okay iyo sugula tiona namba 16 tiona namba 16 umapezeka kuti ukugula at gunpoint so zimapheka pena umayankhula tili chonchi tiende bwanji ankhwenda vili pa ulendo wakafika pa 16 September ngati dziko izizi zomabweresa zipolowezi kuti kubweresa nyamata enake kuti azigenda kumaopsezana izizi ndi ndale zachimidzi can't believe kuti mu 2025 munomo pala anthu ena akapena kukhulupirira kuti akhoza mapanga ndale zimezi so ndale zikhale za mfundo anthu azinena mfundo zimene apange osati kutulusa nyamata awo kumagenda anthu ena ake kupanga intimidate zimene manena pano pakuti olomuta mutu kwana munthu cha mtundu wanji sikuti nde kuti inuyo ndinu abwino chifukwa mistake ina imene umakhapo ndimene even ku opposition ngati MCP kulakwitsa it's not automatic kuti inuyo ndende abwino. Say that again. I missed that MCP might goof here and there. Yes. It does not necessarily mean kuti inuyo automatically nde kuti you are better off. Okay. Tell us why you are better off. You must say it. Sizo kuchitika zoka chifukwa pena anthu amaona ngati kuti wawala kwisa therefore ife tibwerapo kuti mubwerepo you must convince people to bring you back. Okay. It's not automatic. Okay. Kulakwisa kwa wina ngati nklasi imene momo anthu osalephera sikuti iwe first uli imene mujamu ndo ukanakhonza tafotokoza ni bwino chifukwa sindikumvetsani bwino ndikunena kuti kulakwisa kwa amene ali mbwalo let's say amene ali mbwalo sakutha kuvina it doesn't mean kuti iweyo ndo umatha kuvina iwe solo wamo vina anthu aone kuti umatha kuvina amene wauze anthu what you can do. That's right. So it must not just think kuti the fact that ena wakulakwa ife ndo kuti tikupita and kenaka mukupanga relax kuona ngati is automatic mutakhumudwa mutauzizimusidwa. You need to tell people ubwino wanu what is it that you're going to do, what are the solutions that you have, so that people must say yes I think it is the alternative. I don't know ngati ndukumvetsetsani kwambiri so pamayenera nditu pa campaign pa ndi opportunity imene iyo ti muzigulitse kwa Malawi chifukwa auloncha mawa ziguliseni kwa Malawi pena pali ponse a Malawi akhutire kuti inuyo ndi amene muli ndi mayankho kumavuto kumene a Malawi akumana nawo amene mulipo kalero mwauza Malawi zifukwa zokwanira kufa chani akusungenibe kuti mupitirire meti manena mucha kuti zimene mwachita zabwino aoneseni anthu inu samene munachita zabwino akumbuseni anthu nkuona kuti anthu unazikhulupirira. People must come to a point whereby they must make a decision based on adequate information yaperekedwa bwino alese kupanga chiganizo chake kuti komanda sankha awa ndi grantima mena nenera zinthu zawo ameke apange bwanji pamene akuloncha campaign mawa ameke ndalifali ngati lifali wabwino aziona kuponda mbali zonse ameki asamakhale ndi player asamakhale ndi timu imene iwo akuikonda iwo akungobwera ngati lifali chifukwa za mawa sizimaziwika so mmene mpira utere situ paliba mchezo limene limakhala kumeki and I know sindikuyankhula izizi based kuti kapena ameki amakondera kumapolangiza munthu umangolankhula kumauza make must be professional just like mama tikuzira ife atolankhani be professional. We don't come here ndi agenda ile kufuna tizadani ndi wakuti ticheperere wakuti no. We come here and tell people things that the way they are. Make ikuyenera kuti ipange understand role yawo ngati referee. Mukazaona ma player ngati muja zala close referee amakha kuti ma player ajamaziwa kuti referee amaina azimbira bwanje mpira. Chifukwa malamulo oyimbira mpira so bisika kuti amaziwa ni referee uka. Ma player you can't play football sauza malamulo mpira. Umaziwa kuti izachitika apa basi imene okha penalty. Referee sanaone bwanje. Zachitika apazi mtu akugwira mpira iyi imene akukhala handball mpira watulukawu ukuyena kukhala throw in. You cannot play a game imene malamulo ake sokwadziwa. Therefore anthu akamabwera kukunjikira iwe lifali uzimva ndi anthu ajamaziwa malamulo a game imene akusewerachi ndepena pakakuona kuti kodi iwe sukuona bwanji malamulo komanso inongobwera kumunjikira lifalino muzikhala nacho chonena usangoti yaya akondera kuti akondera chani kulephera kunena uchimodzi. Have something concrete
because dipena so ngokhama anthaso kuti aphundavire adagwira atumpira adagwira upita ni mukaone mukapile pa video assistant lifalipa pa mukaone adagwira atumpira makamera aja muone kuti munthu wagwira uyu musikandi umpo yesi muwimba bwanji nanga munthu anagwira uyu have evidence yes on those things that you are alleging kuti easy to kuopa izi mukulakwisa izi umboni nawo ogwirika ine mmatini nene kuti nthawi ilipo nthawi idakalipo okay ine mmatini nene kuti one of the things mene tiyenera kuchita cherish as a country ndi mtendere umene tili nawo mdziko muno alipo mayiko ena pamene yankhula pano sangatulukenso iyi folokolo kwa alowa alipo mayiko mu Africa momwe muno kuopa sangalankhule medu kwankhula zona sangalankhule medu yankhula pano mabomba ndithu madusa fifyu antha kuponya mu Africa momwe no so ifeyo we are a very peaceful nation ndiye zolankhula nchifukwa chake ndinagwirizana nanu kuti pamene tikuponyerana mawu kaya ndi pansanja tizindikire kuti this is our country ndipo tiolo tikapaponyezana mawu kaya kulalatizana anthu fe ndife amodzi timakumana mdzikwati timakumana kaya kumaliro tikakhala bwanji nanga zona anthu mutukwanizana ndiye mukakumana kaya kwa apongozi chifukwa nthawi zene zimapezeka kuti nonse mwini mwakwatira kumodzi ndiye tikhala bwanji kapena ana akondana ndamakubwisa ndi pamodzi anthu makanini singakhale ndi amene zona simungakhale ndi amene bwanji ana akondana alimanje limene siliteka chifukwa chani inesi ndimayankhula ndi abambo but this is not about you ndi anawa so mukuyankhula zinthu zamphamvu kwambiri ndikukusani zona chimenechi tisamale after 16 September tikhabe momu maufulu enawo amene timanjoyawa sikuti amangochitika alipo anthu ena amene amakhala kuti akupanga kuti kuthekera kumene kukuzikhalapo let's not take it for granted, let's appreciate. So tikamapanga zinthu zofuna kuti tufuna tisokoneze ufulu umene amene azikhala ndani wawina lisi usanatsekule pakamwa munthu usanatsekule zimene ufuna uyankhule uzichita play kaye uzizimva wekha kodi zimene ufuna zidumpheka mwanga zomanga kapena zoba ezona mawa samakupulumuki wasangubwibwituka munthu kulangula basi munthu mkulukulu basi mangubwibwituka ukakhala basi muja wekha ndo zikati ichi kodi wayankhula zotani koma komata wankalankhula bwino chachitika ndi amalankhula bwino chani chabwera nchani no ifeyo ngati amalawi okonda bata ndi mtendere tisamalole kuti atsogoleri ena aziyankhula zinthu zobweresa chisokonezo zona amene wote ofunika kunkuiza kuti bwebwebwe basi chipena chine chimavuta cha mulalo kupasa madama munthu wankhula zinthu zosokoneza zambwerera zenizeni muzimuzuma zona kwadzuma akayimirira munthu kuyankhula zozo olopa waire singati pano wina akadzuka nkulankhula zobwerera kumuuza kuti malawa amene tikupita samene iyi osabwera paipo pomayankhula za mazera mphuno ya mazera mphuno kuti kudatana aya zana sipenaso maona anthu osatira zipanachi akwambira manja zinthu zaziye zinthu kuti uyuyu mungamamwambira chaya wasuka mkamwa tisateko ana wathu adzakumana kutsogolo tidzapatsana bwanji moni tikamapezeka kuti tidzakumana kaya kumaliro kaya kukwati tidzasempane chifukwa cha ndale aya bwana malawi iyi ni mmodzi zonse zitimapangazi timafuna kumtumikira malawi. That's why muzaona anzathu aja kunjako mayiko amene democracy idakhwima sikangoti zatha za campaign zija amabwera onse pamodzi kuyamba kumanga dziko lawo koma ife timakokana bwana mpaka naso chisankho china kulakula zinthu zokuti iwe ngati mtsogoleri mpaka mapako posikamadruke mawu amene akhoza kubweresa chisokonezo mdziko muno. Tatsala ndi 4 minutes muyimaliza bwanji nkhani madzulo ano ino andevu za mayi. Mulungu akuyankhula ku Yeremiya 14:14. Masuwa mbona mumabana rumavesi. Nanga Mulungu amayankhula. Nyengo ina ili yonse Mulungu amayankhula bwana. In every season Mulungu amayankhula, God is talking. Even in my sampa. Abana you need to pay attention kodi Mulungu akuti chani. Mujeni muja mustiu ujeni muja amakhala kuyankhula. You know what? Paka kakuti balika vuluvulu. Siti mayangana ari mukavuluvulu. Kuti kavuluvulu wakuzungulira. Umasinzina koma umamva ndi khutu. Ndikavuluvulu cha uli kati makavuluvulu.
zina bwana pali zinthu zasubayangana akachoka akapanga akakhalabata kuti no the dust has settled, the smoke has cleared, amaona banda adakaima mkati mwa chipwirikiti mja kuti unasizina maso because zida sizimafrika kuti tione. We need to trust our hearing, we need to trust our faith. Ku Yeremia 14 verse 14 Mulungu akuti chani? Akuti ndizaboza kuti aneneriwa akunenera zina langa. Ine sininawatume kapena kuwasankha kapena kuwayankhula nawo. Iwo akumakuuzani zinthu zabodza zomwe amati anaziona m'masomphenya kapena pogwisa ntchito maula achabechabe. Zimenezo amayankhula ndi zopeka m'mutu mwawo. Ma prophets mwagundika ndi masankho awo. Mulungu akukanani tu zona ena mwayi nakukanani kuti munazabodza funa kwadyera ndalama anthu andalewa basi. I see. You see what? You see what? You see what? You see what? Be careful. Lilime lonse loyankhula zosusana ndi Mulungu azalikantha. Tisamalitse nthawi. Yes. Timakadzala mpunga madzi. Timakolola madzi mpunga uja uma uli madzi momwemo nyengo ndi masiku. Tisamalitse za nthawi. Yes. Ndipo verse imene mwalankhula iyi ndi verse ya mphamvu kwambiri. Yes. Masankho awa ine kumaliza kwanga mkudero. Masankho awa asatilekanitse umalawi wathu. Pakuti abazonse. Yeah. Malawi is bigger than because after masankho wa sinde kuti Malawi akuthayi. We need them same Malawi. Yes. Ndiye tikamali mba nyimbo ya mtundu wati mati Mulungu dalisani Malawi. Andi masankho wa nchifanya ketu munayankhula kuno kwa ameki achite manage bwino. Kupanda kuchita manage tikhoza kuliyatsa dziko. Yes. Andi tisafike kumeneko. Tisafike kumeneko. Ndeti komanso yes tikwayankhula ameki chonde. Awawaso amene amapezeka kuti pali anthu because teniso penalty zikhaso kuti ifeso we are reasonable people. We can't allege things that we don't have evidence. If you kumangopusha, let's have umboni wakubanga. Odandaula akhale ndi nkhani zokhala usakukhala munthu ongofuna kuvutisa basi. So while we are talking to make, let's also talk to these people. Ino andale inuyo. Can you please make sure kuti tili nazo zinthu zimene tikudandaula zomveka. Pamene panso ndiye pamapeto program yathu madzulo ano ya Hot Current. Yes. Wakumva wamva. Yes. Amene afuna opala moto apala moto. Amene afuna opala utsi apala utsi. Chifukwa wina akhoza kuyiwala zonse zabwino takambazi nkungopala utsi. Kufuna kwashi. Nkufuna kwake. Ndufulu washi. Dziko limene tinalo ife lomwe. Kapena mulindi uje. Muimviza tumba. Akali ndi. Ine makhawo nkunoto. Ehe. Sitimayankhulira kunja, sitimatani timakhala. Tulankhulira nkabula momu. Nomo. Ezona. Ife timalikonda dziko. Timalikonda. Kwambiri. Andi ife sitimafuna kupita kwena kulikonda. Ayi. Ife siothawa ayi. Ezona. Usakhala munthu omachoka akuchachi kwathu sikumabeba nenda pita uku. Kale pa challenge bomba jo bebese. Ubebetse pamene. Ife tibebesa Malawi. Tibebetsa Malawi ifeyo. Kukuyamikani kwambiri inu ankhwenda viri. Mwayankhula bwino kwambiri. Kwenda vivi. Ayi tingona ndevu za mwayi. Ndachokoza. Zinazo zitisokoneza. Ndine Brian Banda mdzukulu wana Njayiko. Kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Chauta akatisunga ndi moyo koma atisamala. Timayimba nyimbo kuchali chiku. Atisamala kosata. Atisamala kosata. Ndipo tivota. Tivota. Yes. Pa 24 tili kuti? Tili kulilongwe. From 24 to 29. Ezona. Kuona kuti kalata ndi running mate. Tikachamerera kumene. Life. Akatisunga Mulungu koma atisunga. Chitindisho kyambiro titigwire. Amen. Kufikira Sabata yamawa pamene tibwerenso ndi program ina tikufuna tikuyamikeni kuti mbakhala pamenepo kutionera kumaso kutimvera. Sifa anthu anzeru kuposa wina lisi. Ayi. Koma at a time such as this one. Yes. Mulungu atipatsa this grace. Yes. Kuti tikhoza kukulankhulani. Amen. Ndine Brian Banda. Goodbye tonight from Blantyre. "16 years ago, they began their journey together.